Sir, kanina pa ako nag-iinisip, ano takyayakan? Kay Mara ako magyayakan ako, pero direct na formulate. But then, again, thank you so much, Han Presence and everybody. I am really happy na okay man nga yung gihapon, parang family la talaga. Yeah. And siguro, Ate Meli, nape-pressure ako na yung message kanina. Nasa rin man ako, ganun yung message ni Ate Meli. But then, ang nasulod ha ako noon na huna, talaga yan na habang ini na whole wedding ceremony. Saludo ako ha, imo Kuya G. Kasal na kamo si Bill. Pero grabe, amazing. Aniya promise ka na ti Ruth na ikakasalira church. Ikasalira church. Palakpakan natin. Palakpakan. Grabe. Minsan kasi, pag kakasal na civil, ambot uso na kasi ito yan. Kakasal na civil, tas parang practicality sake, di rin na nagpapakasal na church. Pero, Kuya kasi, I know promise talaga niya ka na ti Ruth. Even before pa, ito ginyayakan talaga nga. Magpapakasalira church. Kasi gusto niya, aside from the legal na parang legal ceremony na civil ganon. So niya, blessing. Ama talaga niya, gining promise before. And I really salute you. I congratulate you. I commend you. Hiningahan tanan nga effort. Han planning, tikang imo pag-propose and everything. And yan na, adi na, congratulations. As in, I really salute you. And aside from that, Hoy! Hoy, ngayon ka mo. Waray ba yung karagano? Di rin pa mauli. Mga kabugtuwa, bungalos ka na. Balit. Tapos, aside from that, di rin pa ako tapos, huy. Kuan, I salute these two kasi, hira kasi, na-witness kasi namon and waray patrabaho nga duha before. Di ba? Waray kalagaringon nga balay, waray